Welsh notes. Sorted. Let me get my Welsh notes. Sorted. They're underneath the keyboard. They're underneath the keyboard. They'll probably fall under the table while I'm strumming. I'm gonna hang on in there. I'm gonna keep on running. The microphone's in the way of the second page, but I don't care. I'm gonna persevere. About half HPA, which is the name of the song. HPA, HPA, Croeso, echel. I don't know what it means. I'll try and tell you as we sing. Gwyddoniaeth niwrolegol ac endocrinaidd, ymatebion ymladd, ffoi a rhewi, ffoi a rhewi, ffoi a rhewi, ymladd, ffoi a rhewi. Mae'r ymatebion ymladd, ffoi a rhewi, yn gyfres o fecanweithiau automatic sy'n rhan o system goroesi esblygiadol, y corff dynol. Mae'n cael ei gweithredu gan ryngweithiad. Cymleth rhwng strwythurau niwrolegol ac endocrinaidd. Pan fo unigolyn yn canfod bygythiad allweddol i ddiogelwch neu homeostasis bod nifer o fygythiadau cyfoes yn seicolegol yn hytrach nag yn gorfforol. Mae'r un llwybrau niwrobiolegol yn parhau i weithredu. Mae 'na 6 ohonyn nhw, efallai 7. Bydd pob can yn ymdrin ag un. Dyma'r rhagarweiniad felly. HPA, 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 Croeso i echelin, HPA, HPA. Ond cyn hynny, fe hoffwn i ymateb i'r hyn dwi'n newydd bendroni drosto wrth ddarllen fe sylwes i ar y gair
llwybrau neurobiolegol a beth petawn ni'n gallu cyfrannu ystyriaeth ychwanegol 7 mlynedd yn ôl fe gefes i fy nychryn gan newyddion oedd yn herio fy mydolaeth wedyn dros y blynyddoedd ers hynny mae fy meddwl wedi ei syfrdanu gan y gair biodechnolegol